E Krista zara helai Hriangkhan a hmun kan hman chu a hun tawp kan lo thleng der mai a. Lehlamah chuanin kan tan chuan a uiawmin a lunglen thlak dawn hle a. Tuzan caan in Hriangkhan ca caan kan hman cu tu hi a donghnak zan kan hong phak ko na lunglen thlak ngai te hi. Diktak chuan nangmahni chu keini chu kan haw anga Mizoram chu a ral muang a mah. In dinhmun ah hian ding ni ta ila, ka inn leh lo lo chan ta ila, ka u leh nau, ka nu leh pa thlaphang reng rengin awm ta se. Hi dinhmun chu vawi zanin chu ka ngaihtuah pui cheu a, ka rilru hi a nain a hrehawm pui em em cheu a. Kannih cu Mizoram cu ralmuang timi hnangamnak ram a ummi kan si i nan dirhmun hi ka ruah tikah hin biatak tein ka lung a kuai. Zeicahtiah nu le pa a sung cangmi nan um, inn le lo a sung cangmi nan um, chaw le va tampi a sung cangmi nan um. Ani hin ni tiang zong a lungre nan ummi ka hmuh hna tikah hin ka lungthin hi a ṭha lo ngaingai. Mahse Lalpan a awmpui zia cheu ka hmuh hian ka lawm a, a awmpui zel dawn cheu tih ka hriat hian ka thla a ti muang a. Sihmanhsehlaw Bawipa nih an umpi ko hna ni ka hmuh caan kai lawm i hmailei caan zong an umpi lengmang ko hna ti an umpi lengmang ko hna lai ti ka ruah ah hin ka hna zong a ngam ko. Nikum hmasa khan hla ka phuah a, cucu music video ka siam a YouTube ah sap tlungin ka release a. Cucu nikum hmasa khan hla ka tuah i music he YouTube ah khan ka release ka upload cangmi a um i. Cucu Psalm number 56 caang 8 aṭanga ka phuah chuah hi a ni a, Lalpa min pek liau a ni a. Cucu Psalm number 56 nak caang riatnak kha a si. Bawipa nih a ka pekmi hrimhrim si le. Nangin ka vahvaihna te hi i chhinchhiah ṭhin a, ka mittui te hi i savun peng ah chuan phun ang che. I lehkhabu ah chuan a chuang hlawm lawm ni? Zeitluk in dah harnak ka in kha na hngalh. Ka mitthli cu na thawl chungah na rawn hna, na cauk chungah na ṭial hna a si lo mei? Ka ko hun che ngei chuan mi dotu te chu an tlan chhia ang. Hei hi ka hria, Pathian in mi ṭan hi. Pathian ah chuan a thu ka fak ang a, Lalpa ah chuan a thu ka fak ang. Pathian ka ring a, ka hlau lovang, mihringin enge mi tih thei ang? Nangmah kan auhmi kan nangmah kan auhmi ah ka ral cu an kir lai. Mah hi fiang tein ka hngalh. Pathian cu keimah lei ah a um. Pathian cu ka bochan i a biakam cu ka thangṭhat i Bawipa biakamnak cu ka thangṭhat lai. A hmetiknak amah cu ka bochan i ka thin a phang lo. Minung menmen nih cun zeidah an ka ti khawh lai? Amen. Zanin ah hian Pathian kan lamah a ṭan avangin le he indo nang i Lalpa indona avangin kan hne dawn in hne dawn ti ka hriat avangin vawiin nu ṭha hle mah ila tawrhpui viau che mah ila rinna in hmalam hun hi a eng a ni tih ka beiseipui cheu a ni. Tuchun caan ah hin kan ral hi kan tei hrimhrim ko lai. Cun nihin ni ah hin tuar ngai man selaw hmailei caan khi fak pin lamhla ti khua ka cuanh tikah khin a eng timi ceunak lianpi khi kan hmuhmi a um ko. He harsatna hi rapthlak viau mah se hemi zara ka unaute hmel lo hai tawh lo in soi chhe ṭhin, lo in hmelma lek lek ṭhin unau kan nih zia kan in hmuh chhuah phah a, helai hmun ah takin ka rawn kal a, hmangaih thei cheu a Lalpan he dinhmun ah min siami Lalpa chu fakin um rawh se. Amen. Ral le sa lakah nan ton nan len hna ruangah hin kam khat lei cun keimah zong hi nan sin ka rak phak khawh hna nak nan si hi a si le cucaah cun hmailei zongah kan unau hna lai kan i daw hna lai i nan caah siseh kan caah siseh hinak ṭha chinchin in thluachuahnak kan tinco lai i Pathian nih kan pek ko lai kan hngalh caah khan Bawipa min ka thangṭhat. Chuvang chuan kan mittui a thlawna a luan lo nan le a thlawna kan unau ten indona an hmachhawn lo nan Lalpa thil tih tum a hlawhtlin ngei ngei theih nan haw u tuna kan hla tur in a puan chhuah hian thinlung hmun khatin insuihkhawm le zai rel ang u, i ti theuh ang u. Kan ral hna kan tei khawhnak hnga ding caah siseh, cun kan ralkap hna ṭhawnnak an neih khawhnak hnga ding caah siseh, kan dihlak tein kha hmunkhat te ah ṭangṭi hna usih timi kha tuah in hla kan phuahmi cu a si.